Бүгінгі видеоның спонсоры бір Хвет, достар. Төмендегі сілтемеге кіреміз және де тіркелеміз. Тіркеліп жатырғанда Алик промокодын терсеңіздер, сіздерге плюс 35 мың теңге бонус ақша береді, достар. Сілтемесі төменде, ал біз видеомызды бастаймыз. Бір Хвет, ең жоғарғы коэффициенттер, ең жоғарғы сапа. Ойбай, басмай, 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 таң атты ма? Оу, таң атты отырайын. Басмай, басмай. Ах, дала қандай керемет болып тұра. Өте керемет екен. На табиғатты айтсаңшы. Не деген керемет табиғат. Бет қолым жуу алайын қазір. Ойбай, мен кіммін? Мен не кіредім ғой, мен Франклин едім ғой. Ойбай, мен өзгеріп кеткенмін ба не? Хей, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алик Иззет. Бүгін біздерге табес ойнау жалғастыратын боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризамын. Достар, бүгін біздер әйгілі футболист, ең үздік футболист, достар, Криштиану Роналдуды салдық, достар. Бүгін Криштиану Роналду өзінің машинасымен және де өзінің итін көрсетеді деген біз. Соны, достар, көрсетейін тұрым, достар. Криштиану Роналдуның фанаттары болса, смело лайктарын басын. Мессидің фанаттары болса, тағы да лайк басын. Және комментария жазып кетіңіздер, достар. Келесі бөлімде Месси саламыз ба, салмаймыз ба, комментария жазып, лайк басып кетіңіздер, достар. Так, достар, Криштиану Роналду деген бұл 5-6 доптың иегері, достар. Ең үздік футболист. Достар, так, және де, достар, Криштиану Роналдудың итін қараңыздар, достар. Йо-майо, питбул. Ау! О май гад! Дәл осы видео түсіріп атқанда. Фу, достар, тамақ жемеңіздер. Ренжімеңіздер. Достар, енді иттің өзі сондай нәйіс. Мұна өзі түр нәйіс. Питбул, достар, питбул ма? Қалай аталады, солай, достар, мұна иттің аты сондай. Питбул ма? Яғни, сонда ит, достар, түрі жаман ит. Так, достар, кеттік, бұл итті алып жүреміз. Жүре! Чап емес, оның аты питбул. Да, сонда емет, достар. Аты қызық, так, біздер мынандай машина, міне, осындай машинаға мінетін боламыз, деп өтірік айтам, достар, біздікі гаражда тұр, қараңыздар. Йо-майо, 2010 нешекен, 9-да шықтау дейм, осы... Бугатти Диво деп аталады. Достар, Бугатти Диво, достар, ең қымбат машина, әлемдегі ең қымбат машинаның бірі, достар, бұл Криштиану Роналдуда бар, достар. Қараңыздар, итімен Криштиану Роналдудың өзі, достар, және де машинасы. Йо-майо, қазір біз көшені шулататын боламыз, достар. Сосын, достар, бір айта кететін, достар, келесіде бұл үй жарамайды Криштиану Роналдуға, сондықтан, достар, бұл үйді басқаша қылу керек, ең үлкен үй қылу керек, сондықтан, достар, смело лайк, 50 мың, ойбай, 50 мың лайк емес, енді бір 25 мың, 30 мың лайк болса, достар, бұл үйді өзгертем, достар, бұл үйді өте керемет, үлкен қылып өзгертем, сосын Криштиану Роналду нағыз сол үйде тұратын болады, достар. Сондықтан, давайте, достар, смело лайк сіздердің қолдарыңызда, бұл машина ең қымбат машина, достар, өздерің жазып көріңіздер. Қайда жазасыздар, Google-ға жазыңыздар, Бугатти Диво бағасы деп, цена деп жазыңыздар, өзі шығарып береді, достар, қанша мен жүретіні, қаншаға бағаланатыны, бағасы кімде бар, барлығын шығарып береді, достар, жазып іздеп көріңіздер, бұл Бугатти Диво, достар, ал мұнау нәйсейт жаңағы, тек, біз қайда бара жатырмыз өзі, еу, майының жылдамдығы масқара жүретін сияқты, достар. Асқара қараңыздар, қанатын қараңыздар, төбесіндегі анан қара өзі ашылады, өзі іші жабылады, күшті олып тұр, достар. Өте керемет, достар. Өй, қарындас, қалайсыңдар? Әләу, өй, Криштиану Роналду мұн мен деген, машинам соғы алдым ба? Ой, ренжіме, мен бұндай машиналар менде көп. Қарындас, отырыңыз. Мәм, анан қараңыздар. Йо-майо, мәм, әжірді атыс болған ойдым. Жүр. Іздік, зерттік, на жерді. Ема, достар, нағар бірінші рет көрттіп бірмен, на жерді. Явна, атысқан ба, соғысқан ба, бірдеңе болған болып бір ғой. Қой, тынышымызда кетіп қалайық құрсын мұна жерден. Масқара құрсын. Өй, мұнау қайтет, әй. Дәк, достар, біздер Криштиану Роналдуымыз. Бізді таним әке мұналар? На жерге машинамды қойын, қараңыздар. Ей, мен түсіп келе жатырмын, ей.
What to do you? Оу, Ала Мадрид, Ала Ювентус, салам алейкум. Қалайсындар, мен Криштиану Роналдумын. Сүй! Мә, балта. Танымайды, о, қарындас, есі кетіп тұр біздің машинаға. Йо-майо, давай, қарындас. Привет, қалайсы? I'm Криштиану Роналду, Роналду, Дусанту Шавейро, Криштиану Роналду, Роналду, Криштиану. Сүй! На саған сүй болса. Ой, ешек. Танымайтын ес мен, ей! Мен ғо, Роналду. Мен, алар танымайт мен. Жүре, отыр. Мен ейтім, масқарай, бачыштарын шығарат. Йо-майо, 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 мынау не дейді, мынау? Дрифт жасай ма? Мынаның достар жылдамдығын көру керек екен. Ішінде спидометр жасайды екен, достар, қарандар ма? Уже 89-70 әне қараңыз, 40-50. Кәдімгідей түсіп көтеріліп жатыр достар, көрдіңдер ма? Осыны қазір біз тегіс жолда апарып көретін боламыз. Так, бізді танымай ма ешкім? Хәлоу! Ешкім танымайды достар бізді, йо-майо. Мен Криштиану Роналдумын ба? Неге танымайды мені? Ең қымбат машинамен жүрмін достар, жалғыз машина осы жерде. Ең қымбат бұл деген бірдеңе миллион теңге, бұл деген миллиард та бар шығар, қателеспесем. Давай, кеттік түсейік, мынау танитын шығар. Оу-оу-оу-оу-оу-оу, I'm from, I'm Криштиану Роналду, түсір-түсір, красавчик! Екімізде селфи түспейміз бе не? А? Еу, бомж. Мен сен байт жіберем ғой, ей. Давай селфи түсір мен. Давай, ей, фотоға түсір. Ей, фотоға түсір дейм, ей, не болды, ей, тіресі бе? А? Ей? Мә, симулянт, мына өмірде де бар екен ғой, мен футболда бар шығар деп жүрсем, да? Жүр кеттік. Қуат екен ғой мынау. Мәссаған, чоп, недоволен дейді оған. Өзін... Әй! Мынау шаптыр батыр, әй! Мынау нейс иттесен бар ғой кәнін. Әй! Әй, болды! Жауып тұрайын, мына жер жауып тұрайын. Ешкін көрмесін, Криштиану Роналдуның итс нейс екен демесін. Давай жауып тұрайын, бол, бол, болдың ба? Фууу, сасып кетті жүр, отыр, қашайық құрсын қазір, милиция штраф салады бізге. Отыр, ешек. Ой, мишок. Ешкін көрген жоқ сияқты, мына бір жасыл машин көріп тұр, қараңыздар. Үш адам қарап тұр. Давай, давай, танымасын, танымасын. Кет, кет, кет. Біздің номеріміз өте қиын, машинамыз жаттау өте қиын шығар. Номерімізді 0 деген номер, өте қиын номер. Кет. Былай-былай өтіп кетейік, достар. Йо-майо, бізді ешкім танымайды. Достар, бізді тану үшін не істеуіміз керек сонда, а? Аған түсінбедім, мен Криштиану Роналдумын, машинамды қараңыздар, итімді қараңыздар, өте қымбат ит, өте қымбат машина, өзімде қымбатпын. Епелі танымайтын, алар танитын шығар. Мына жерге тұрайын, уау, деп, давай, давай, о, о, қалай, қалайым, қалай. Дауысын көрдің бе? Дауысын көрдің бе? Үй? Көрдің ба дауысын? Анау полиция шақыр жүрді. Әй, мен Криштиану Роналдум. Әй, мен түсіріп алып неге қашып баратыр анау? Ой, ешек. Чо, пыста. Әй, питбул, жүгір. Питбул, жүгір. Бізде мылтық та жоқ, қасқа мылтықтың оғы да жоқ. Питбул, пыста. Криштиану Роналду қатыгез. Давай, питбулдың тістегенін көрек. Әй, о, қасқа. Мен емес, ананың тісте. Әй, ешек, мынау үйренбеген ғой қасқаның иті. Мә, полицияның отаны екен ғана жер. Йо-майо, не істейміз? Давай, питбул, саған сенем. Питбул, давай. Давай, ұста. Құсай. Питбул, давай. Опа, кетті питбул, давай, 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 тәши. Тәши. Кетті, достар, қараңыздар. Уу! Тістеді, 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 тістеді. Сен тістей бер, тістей бер, питбул, тістей бер. Давай, сындырамыз. Криштиану Роналду төбелесіп кетті, Америкада жүр, достар, қараңыздар. Батшын шығарып жатыр. Давай, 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 давай. Бергел, бергел. На! Бұрудар ғой, жат. Болды ма? Давай. Вот. Питбул молодец. Питбул кісесі оңдыртпайды. Ё-май, қақ кетті жүр. Давай. На. Өлді ма? Құлаған жоқ. Давай. На. На. Давай. Питбул соны. Красавчик. Питбул молодец. Давай, давай. Бергел негір. Не, болды құрсын ой. Пистің тастарсың. Ой, мынау. Құламайды кім? Питбул өзің давай. Питбул давай, мен алдай тұрам бейді. Давай, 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 давай. Питбул болшы іш, не қарап тұрсың? Давай, бұрышқа тығылып қалды. На онда. О, аузын жапсырып жүрдім. Все, Криштиану Роналду енді өзің көріп отырсаң ренжіме енді. Сен қатыгез емессің енді. Өзің енді. Сондай бірдеңесің енді, короче. На! Криштиану Роналду атысып кетті достар, кәдімгідей.
Давай, давай, да, питбуль, қашуымыз керек бізге, питбуль. Спецназдар келді уже, питбуль. Қаш, қаш, питбуль, кет, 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 итім. Шүгір, вертолет келді уже. Қаш! Давай, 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 давай. Шүгір, кет. Қашамыз, достар. А! Кет, кет, достар, оңаша жолға шығып аламыз, қазір жылдамдығын көретін боламыз. Ю-май, меніңше жылдамдығы бір 200-ге баратын шығар бұның деген. Өзінің жылдамдығы, достар, машинаның өзінің жылдамдығы. Кет, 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 вертолет қоқып келе жатыр бізді, достар, біз қандай жолға кетіп қалдық, өзі әдемі жол екен. Уф! Дрифт өте керемет жасалады сияқты бұл машинадан. Ай! О, керемет. Так. Мен арт задний привод аудим деген, достар. Задний аудим кәдімгі де арт айналады екен. Ах, менттер тұр екен, әжерден кешіріңдер. Ал кеттік, ал, достар, жылдамдық көрейік. Неше? Неше дейік? Жылдамдық жасамай алған ба не? Қанша? Жылдамдығы жасамай қалды ма? Жасап тұрған жылдамдығы еді ғой. Соғысқанда өшіп қалды ойдың, достар. Соғысқанда өшіп қалған сияқты. Қазір біз онда бүйтеміз. Так, достар, иә, соғысқанда өшіп қалған екен, жасамай алған. Енді қазір біз жөндедік машинамызды. Енді қазір жылдамдығын көреміз. Уже 150. Қарап отырыңыздар. Ойбай, не деген жылдам? 180 екен. А, 180 екен мынау. КТ-дағы өтірік, достар, 180, йо-май, басымен алып кетті. Былай шын өмірде бұнау деген 400-500-ге барады ау, анық. Ана, спидометр өзінікі, достар. Мә, машина өшіп қалды. А, жоқ, нормально. Машина жүрмей қалды ау, жаңам. Ема, достар. Бұл деген қараңыздар, өзі 450 мен келе жатырмыз ғана, ішіндегі спидометрмен. Ема, 450-мен. Достар, мынау деген масқара жүреді, қараңыздар. Ема, достар. Базар жоқ, смел лайктарыңызды басыңызда. Криштиану Роналдудың машинасы осындай. Міне, достар, ұстай алмай қалды. Міне, өлді деген осы ғой, достар. Рөлді ұстай алмайды екен 450-де. Сай, кетіңдер. Ем, ана машинан ортасын шығып жүрдім. Базар жоқ. Давай, жарысасыңдар ма? Кеттік ал. Давай, жетіп ал. Ем, лақтырады біздің машинаны, қара. Қалып қойды, достар, қалып қойды. Менттер кәдімгідей жете алмайды, достар. Бұл машина енді ең қымбат машина және ең жылдам машина ғой бір шетінен. Ема, давай, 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 аяқпен түсеміз. Вот, достар, Криштиану Роналдудың бетіне не өкіп кеткен? Зомби өкіп кеткен, достар, қараңдар. Йо-майо, базар жоқ, құрсын, Криштиану Роналду не өкіп кетті? Біздің ойынымыз әйтеуір тек осындай бір төлес атыс-батыстан құралып кетеді бар ғой. Бір нормальный бір видео түсіре алмаймыз біз қасыққа деген. Күнде атыс, күнде қырылыс, бұрылыс, бұтшы шығарамыз әйтеуір бәрін. Жүретін жеріміздің бәрі сол иткедім болмайды. Менің бетіме бірдеңе болады да, күшті де. Ана жерде иттің құйрығы ма астында салбырап тұрған? О, қасқа. Давай, достар. Құтылайық бұл менттерден, құтылып кетейік. Эх, менттер ай, менттер ай. Қайда болсаң да менттер жүреді, достар. Так. Криштиану Роналдудың түрі жаман болып кеткен, достар. Көрдіңдер ма? Түрі жаман. Мен менттің нақтан спаун жасай салды. Йо-майо, өтірге екен ғой. Кәта қараңыздар, алдымыздан тағы бір спаун жасай салып. Вертолеті жете алмайды маған. Вообще вертолет скорость жете алмайды. Уах, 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 уах. Ана, ұшырып жібердік. Так, достар, алдында мынаның мотор жоқ шығар. Иә, артында болу керек бұның моторы. Так, достар, смел лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отқандарыңызға рахмет, достар. Келесі Криштиану Роналдудың үйін өзгертетін боламыз, ең үлкен үй салатын боламыз, достар. Сондықтан смел лайктарыңызды басыңыздар, және де Лионель Мессиді де салып көретін боламыз. Оның да өзінің итін, өзінің, короче, машинасын салатын боламыз, достар. Сондықтан смел лайктарыңызды басыңыздар, соларды көргілерің келсе. Достар, давайте аман сау болыңыздар, сіздермен бірге болған Алик Кезет, және де Криштиану Роналду, достар. Давайте.